Welcome back to the channel. You know, it's your boy Alton Gordon, and this is my little cousin Layla from the Wrong Foot Gang. You understand? She deh yah, and we a cool out. So memba fi tell dem fi do what? Subscribe. Subscribe. And if dem nuh subscribe, what we a go do? Thump dem? No, no violence, Layla. No violence. We nah go thump dem. But subscribe. Watch the movie. Tell dem watch the movie. Watch a movie. And if dem nuh watch the movie, what we go do? Shoot. No, we nah shoot dem, Layla. We go cut dem. No, no, we nah cut nobody. Come on. Come on, we go watch a movie. Come on. Driver, drop round a Greendale scheme. Mi seh mi nah go round a scheme, yuh deaf? Wah yuh mean yuh seh yuh nah go round? Mi never ask yuh inna di first. Right a destination yah so. People, sir. $400. But a pay we a pay yuh fi go round there. Seh mi nah go round a di scheme. Di road dem too bad round deh. Right a di destination. Give mi back mi money. Don't touch it. Yuh nah come out and carry mi money. Come take it. Come take it back. Stink on it. Gwaan wid it now. Tek it and deh here. Wah? Come tek it. No, we a go, 'cause mi nuh walk, yuh know. We nuh grandma mek a call. Stink girl. Mi did haffi get back my money from him. Crazy. A who yuh a call? Girl, relax yuhself now. Mi a call Boy George. Wait, what? Boy George, Boy George drive car? Boy George. Hello. Boy George. Yuh can come fi mi and mi sister wid a Big Tree. Something go down wid one idiot dirty taxi man. Just come pick we up and bring di two bicycle dem. Alright, yeah man, we deh yah stand up. Hurry up, hurry up. Yeah. Girl, a bicycle Boy George ride, yuh know. Yuh waan walk yuh foot? Walk yuh foot. It better mi do dat, 'cause mi nah ride pon bicycle. So gwaan now. Yuh complain bout everything. Yuh see di situation we inna now? Mi rather di bicycle than walk. Yuh really have di nerve fi call di bwoy. Girl, if yuh a wait, wait. If yuh waan gwaan, gwaan. Oh. Yuh desperate, so yuh stand up still. Exactly. Shut yuh mouth. Yeah. Girl, mi rather walk than drive pon bicycle. Yuh complain bout everything. If yuh waan gwaan, gwaan now. Yuh nuh see rain a come. Sure, stop di noise, man. Tia. Weh next bicycle deh? It nuh alright, good man. Come here. And di rain a come, so just come. Come, yuh siddung up yah so. Come nuh, girl. Siddung weh? Up yah so. No, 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 no. Mi nah siddung up yah so. Come, Tiffany, come pon di back. No, man, mi rather walk. Mi nah siddung pon di bicycle. Girl, yuh come or not? No. See rain a come, girl. Come nuh, man. Tiffany, come pon di bicycle. So, a wah happen? Yuh stand up. So a wah happen? Mi tell yuh wah happen. Di taxi man fi drop round and him seh him nah drop round no weh. And we a pay we money fi him drop round and him seh him nah come round yah because round a scheme get too. When him call it, it must be too bad. So come now. So come pon di bicycle now. Mi not coming on it. Somebody need to do something to di taxi man. Dem trying to thief. Listen to mi, come on, 'cause mi nuh know. Sure. Yo, Metro. Weh yuh deh pon? Yuh see weh mi deh pon? Yuh know seh fi a taxi man though, yuh nuh have no respect though. Weh yuh mean by mi nuh have no respect? Mi nuh know yuh, bredda. A seh yuh deal wid passenger dem. Which passenger? Eh? Which passenger yuh a talk? Yo, di girl weh round yah so name Tiffany, di likkle sexy one deh, come inna yuh taxi, and yuh lef dem a road, a tell dem bout yuh nah carry dem pon di scheme. Bredda, a nuh beg dem a beg yuh, yuh know. A dem money dem a pay. And yuh lef dem pon di road. Suppose yuh lef dem pon di road and now and something did happen to dem. Wah yuh did a tell mi seh? So how yuh come inna it? How yuh come by fi a talk to mi bout dat? A yuh family dem? A mi good friend. A mi good friend dem. Yo, none a unu a buy shocks pon mi car. Yuh know much fi a light fi dis. Yo, bredda, move from yah so, man. Yuh nuh know who yuh a deal wid, don't it? Yuh nuh know a which family mi come from, don't it? Eh? Mi know yuh, bredda. Hey, bwoy, mek sure mi tell yuh, seh yuh nuh know mi, yuh know, a Basildon weh mi come from, yuh know. Bredda, so weh yuh haffi a tek on a gwaan so far? Yo, mi tell yuh dis, mi nuh ramp wid people, yuh know. So mi never inna no violence like dat. How yuh feel? Weh deh pon? Dis yah man yah, bredda, lef Tiffany and him sister pon road. Lef dem out, bwoy nuh waan go pon di scheme. A dat a di Rasta. Dat mi nuh do nothing like dat. So taxi bwoy yah, bredda, bredda, yo. Dat a my car, dis, yuh know, daddy. No, man. Yo, yo, yo. Memba, yo. Yo. Yo, no, put down di knife, man. Yo, tek di knife from di man, youth. Bredda, warn him, man. Warn him. 'Cause people a give him a going, yuh know. Tek di knife from di man, youth. Hold on. Tek di knife. Yeah, yeah. Oh, man. Relax, man. Yo. No, man, give mi, yo, yo. Hold on, man. Yuh waan kill somebody, man. Hold on, man. Yeah, man, so give mi, yeah. Hold on, man. Relax, man. Yuh waan kill somebody? Oh, God, man. Come in, man. Mek a reason. Yo. Yuh see weh deh pon. A wah gwaan? Bredda, man know seh mi like Tiffany, yuh know, dawg. Mi and Tiffany nuh deh, yuh know, but mi like Tiffany, yuh know, dawg. And di man lef Tiffany pon road, bredda. Any man. So, believe no man, yo. No. Yo. It's not the right way, yo. Believe. Yo, yuh a good pickney, yuh know, father. Guess wah wi a do? Jump pon di bicycle, hold a wash off. Wi a go drink two rum, and wi a buy two whore inna di night. No, sir, mi nuh waan no whore, man. A Tiffany mi alone, mi a man, bredda. Yo, so a man, a one woman yuh have? Oh, yeah, mi nuh have, a nuh mi woman, bredda. Oh, one woman yuh love? Mi like her, but she... Yuh like her? Mi nuh tell her. Alright, come on, come on. Yuh just go hold a wash off and get yuhself right. Nuh put yuhself inna no problem. Wi a go drink two rum, and wi a go... Always, yuh see, yuh has a one burner. But watch out now. Wi just go drink some rum, free yuh mind. Come on. Do di right thing, man. Hey, bwoy, hey, bwoy. Yo. Hey, bwoy, mek sure know wah yuh a do, yuh know. No, man. Yo, no, man. Yo. No, man, dawg. A good people, man. Bwoy, man, like, really early this time, father, man. Man, di error, man, but don't know. Thing good, man. Take your time, yeah. Wi link up again, man. People argument, di whole a unu a jump up fah. Thing good, man. Next thing again, I already say again. Yuh think over here. My car, mi connect wid yuh, bro. Hey guys, come on over to Stay West. Remember, this and every Tuesday we have a sale on everything. Everything must go. 20% off on everything, guys. Come on over. Remember, this and every Tuesday we have a sale on everything. Everything must go. Come on over. Sale on everything. Thing, appliances, clothing, and also footwear. This and every Tuesday, 20% off on everything, and everything must go. Come on over. Stop wine for your friend, run wine for me now. this a? Oh, go on. Why yuh want brakes, man? Why? Mi need fi buy one next bicycle, yuh know, bredda. 'Cause this one pop down pon mi. No, man, a just brakes yuh want, man. I see a good bicycle dat deh. Bredda, right now I want a car mi want. Mi tired a di bicycle yah right now, bredda. Right now, mi have a next one a come in fi yuh, yuh know. Eh, bredda, so why yuh nuh buy one car? Car? Yuh want a car, bredda? Bredda, how much one a di wheel deh? 12 grand. Mi nuh want a car, bredda, 'cause car draw too much attention, my youth. Nuh like too much attention. It draw woman too. Yo, mi tell yuh this, man. Car can't skate, yuh know. This can skate. Yuh hear mi a tell yuh? Bro, a one car yuh haffi buy. Right now, mi nuh want no eye pon no woman, yuh know. A one woman mi have my eye pon, yuh know. Who dat? Tiffany Campbell. Bredda, yuh a try lick Tiffany? Yuh mean? Yuh see her inna her Rasta hair. My likkle empress dat. Bredda, mi know seh a long time yuh and Tiffany a friend, yuh know, but fi tell yuh di truth, yuh know, mi never see yuh and Tiffany be more than friend, yuh know. Well. So weh yuh seh, yuh and her a friend? Wi nuh deh yet. But yet? So, she like yuh too then? Well, wi never really talk bout it yet still, yuh know. Wi never really talk bout it, yuh know, but one day, one day she will understand seh, and see pree. She must see pree, bredda. Bro, mek mi tell yuh something. Right now, from how yuh a talk, it look like yuh deh inna di friend zone. And once yuh deh inna di friend zone, yuh nah come out, yuh know. Bro, weh yuh a wait pon? Fi she probably lef her man weh she deh wid right now, so yuh can sneak inna her bed one night. Bredda, yuh cyaan be nuh send no bwoy fi no gyal as no friend, yuh know. Mi tell yuh dat, yuh know. Yo, let go off a dat, yuh know, yeah, man. 'Cause yuh gone too far, yuh know, thing. Bredda, dem type a gyal deh want princess treatment, mi tell yuh dat. Dem nuh want no bicycle man. So yuh seh yuh nah enter di bicycle show? Bredda, mi cyaan enter it wid this, right now mi want a better bicycle. Just go and do weh yuh a do, yeah, man, 'cause yuh nuh want to talk bout her, yuh know. Hold on pon this, yeah. 'Cause mi see seh yuh waan wash off yuh bicycle. Yeah, man. Yo, so mi and yuh talk later, yuh know. Do weh yuh a do, man. Just memba seh yuh bicycle show a come up, yuh know. Yeah. Yeah, man, mi a enter it. Alright then. So yuh cyaan talk to yuh sister? I fi come outside and eat some cool breeze. Hold this. Thanks. You're welcome. I know you love sweets. Anyways, I want to talk to you about something. What that now? Listen mi, I don't know how long mi stay at the workplace, you know, because you see my boss, him a give mi a headache, honestly. How that? No matter what mi do, the man have a problem. No matter which customer mi deal with, on a professional level, him still find fault. No matter how much money mi bring come in this company, it seems like nothing I do he's pleased with. So sis, yuh sure seh a nuh yuh problem? 'Cause mi know yuh see already, yuh know. What yuh seh? Yuh sure a nuh yuh problem? 'Cause mi know yuh see already. Yuh know one thing mi notice bout yuh? Yuh never deh pon my side wid nothing yet. Because mi know yuh see. Girl! Make sense mi talk to yuh bout this now. Everything good now. Everything good. Sis, yuh know mi nuh mean it inna no way. A just sometime mi know how yuh stay. So that's why mi suggest seh, yuh know, that's the reason why yuh boss a glance at yuh. Come on, yuh know, yuh know, yuh know, yuh know. Let mi come on. Time yuh upset mi. Mi nuh like talk to yuh bout nothing still, yuh know. Well, mi know sometime yuh can behave wid di man dem more well, so that's why mi tell yuh. Yeah, I mean, sometime I get upset, yeah, but I mean, it's a professional workspace, so I have to remain professional. But a must something I do. A must something. Alright, alright, we nah go back deh, so mi can't bother. Listen, listen. Mi have something else mi waan talk to yuh bout, but yuh so damn judgmental half a di time. Mi nah judge yuh. Mi nah start yet. Mi just a seh, mi have something else fi tell yuh. Weh yuh have fi tell? Mi kinda, Kinda wah? Mi a double think it, yuh know, yuh know. Tell mi nuh, girl. Fine. Yuh know Boy George, right? Yeah. Alright, so, yuh know, whatever I want, he's always there for me. Him always mek time fi mi. And Girl, get to the point, get to the point. Yuh just a rush mi so. Weh mi a try seh, mi eager fi know. Well, mi just a seh he's such a nice guy, and it's not like seh I see him with anybody. And I don't want to keep him in the friend zone for too long. I mean. So, a wah happen, yuh waan tek a next step inna it? What? So, a wah happen, yuh waan tek a next step wid him? That's basically weh mi a try seh. Girl. Is he not worth it? No. Wait, yuh see, yuh are judgmental. Dat ride a bicycle, bro. Like, weh yuh waan do wid dat? Him even look like him have money. That, his name is Boy George. Well, mi that's nuh class him as that because a nuh nothing. Him is nobody. Yuh too judgmental. Yuh cyaan look down. Judge, I'm just being truthful. Yuh cyaan look down pon him because him ride a bicycle. Yuh cannot do that. A mi really tell dat? Yes. Yuh cannot do that. Girl, yuh cannot look down pon a person. Girl, yuh a mi sister, mi a look out fi yuh, bredda. Something wrong wid yuh. Yuh waan deh wid dat weh nuh no money? Stop saying that. His name is Boy George. Well, mi class him as dat, baby love, and mi nah tek it back. Girl, yuh cyaan do dat. Yuh cyaan judge someone based on their financial issues. And like mi seh, anything mi want, him provide it fi mi. So obviously. Provide wah fi yuh? Girl, 2 months from now, 3 months from now, he can be owning a car. What is wrong with you? Which owning a which car? Girl, come on. Because dat deh nah go buy one car in 2 months. Yuh go deh walk foot wid him all di day long inna yuh life. I don't care. All right, have a great day. Hey. Nothing. I'm fine. I'm fine. Fine. You alright? I'm okay. So you eat already? No. I've been moody, so I don't have much of an appetite. Just moody. Why? Having problem at work with my boss, and my sister, she always have an attitude when you're talking to her. She and her judgmental self. Just not having a good day, honestly. So your boss a do? Your boss a do? Certain things him a complain about, and some documents are being missing, and obviously I don't deal in that section, and I'm somewhat getting blamed. I don't deal with documents. And everything him finger point and point it right to me. So basically, him have me doing supervisor job, and I'm not even promoted. So anything that goes wrong, he blames me for it. So, fi all a dat deh extra work, then I get extra money? You get extra pay, that is the point as well. Hi, Boy George, you want me? You good? Yeah, man, I'm going easy, you know? And when you come? You know seh mi just forward. Just forward. I see. Hello. You're supposed to be nice. Don't know what me, I am being nice. Tell him a long time yuh nuh see him. Oh, so a long time mi nuh see you. That's great. Yeah. Yeah. Alright. Sorry then, mi a pass through. She nah work. She nah work. She box around sometime. But anyways, if you make up your mind, you know, when you feel like you want to go again, then just let me know, yeah? Yeah, I forgot we talk about that, right? Maybe later. The sun too hot. Cha, come man, if you go, man. Come wash some my edge off. Cool down yourself. Well, it doesn't sound bad at all. Man, man, change and come back there so. All right. Oh God. You so funny. You put on weight though. You know, right? I like when I say that. Wow. Worry yourself. What? You alright? I'm okay. Yeah? Yes, I just want to reach and get in the water and enjoy myself. Yourself, yuh so go inna water. Cool off, yuh know, time hot. Hey, the place pretty, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Oh my God, the animals. Very pretty. I need a land. Remind me of someone. Who? You. Me? Thank you. Oh! Don't splash me now. No, I won't splash you like this. I'd love to buy a land round here. One piece of land? Right round here, so nowhere else. Worry yourself, man. You get it, man. One day, one day. One day? That sound too far. Sound way too far. I think we should do this more often, you know. Yeah, I like it. It helps to clear my mind. So we're gonna get fish afterwards? Want fish? Yeah, I want fish. What you want? It steam or fry? I love steamed fish. I don't like fried fish, and I don't know why. Yeah. I don't. Maybe because I don't like the oil oil. As mi seh, nuh worry bout the boss and dem sitten deh. No, no stress. It is what it is. It done happen already. Yo, mi seh mi like that twin hill deh, see? That one right there. Yeah. It's my favorite, you know. We can go up there, go do a picnic one at a time, you know. So far. What you mean? How we gonna get up there anyway? We nuh ride go close up there and then climb the hill. Well, me and you alone. You just pick a day and we do it. Road a rocky, man. Mi nuh know why dem. No, yo. Damn. My papa seh it's a very strong hold. We're here. Let's enjoy the moment. I'm glad that we alone deh. Nobody nuh deh wid we today. All to ourselves. Ooh. Careful. Ooh, ooh, no brakes on the pony, you know. Jesus. Yes. At last, river. Nice and clean today, man. Yeah. You brought your shorts? Yeah, but no shorts in my car. Okay. Can't swim, you know. Okay. Okay, look for me, sir. No, mi can't look. So you gonna just put on back that top? Yeah. Alright. Can tell seh it cold already. Eh? Can tell seh the water cold already. Never prepare fi it mentally. Woo! You look cold, man, for sure. But I want to say something. What's that? Well, this whole time so far, you're the only person I've ever met in my life. But I don't know, you just treat me so well. You treat me like I'm fragile and like I'm a cup of hot tea. So you've been there for me throughout it all, and honestly, I appreciate it. I appreciate you as a matter of fact. Like, come on, must a long time mi and yuh a friend, you know. Mi know you from the first time we start tek man. I know. Why you have to say like that? Well, a that mi a sure seh a long time mi know you. I know, but not every friend will go their way that often. So mi just a seh I appreciate you. And I think you deserve a good woman in your life. One who treat you just the same as how you would treat her. Boy, Tiffany, I sure don't even know the amount of love weh mi have fi yuh. The love weh mi have fi yuh different, it unmatched. You see mi? But yeah, I swear you go still. Hopefully one day, one day, you can find somebody at least little bit like you. I like how you stay. Well, I hope so too. But mi never deh fi come waste no time now. Swim, ready fi swimming. Well, I'm up for it. Let's go. Anyway. You're so extra. Come, let me see you dive. It's not that cold. Alright, it is cold. Alright, alright. Sorry. Never believed in love at first sight, but then you went and caught my eye, and I knew right then this was the first night of the rest of my life. I was never really brave back then, but I'm glad I went and took my chance, and I see right now that was the first night of the rest of my life. And now I realize I was always supposed to find you. And now I realize it was always supposed to be you. It was always supposed to be. I was always supposed to find you. It was always supposed to be. I was always supposed to find you. I was never brave back then, and I'm glad I went and took my chance, and I see right now this was the first night of the rest of my life. And now I realize I was always supposed to find you. And now I realize it was always supposed to be you. It was always supposed to be. I was always supposed to find you. It was always supposed to be. I was always supposed to find you. Champ, somebody just, Champ, something. Today, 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 no later than today. Wah gwaan fi mi money? Yuh know seh mi bring mi baby go a Children's weh a town yesterday, and mi haffi use di money. Mi have it fi gi yuh, yuh know, mi have it fi gi yuh, but mi did haffi use it. Champ, every day a something else wid yuh girl. But Tiffany, imagine, yuh know mi have three pickney, di three a dem father gone lef mi, and yuh nuh have no sympathy fi mi. Girl, but mi have bills fi pay. When mi a go get mi money? Mi have bills too, yuh know. Saturday, Tiffany, Saturday. Champ, mek sure mi check yuh Saturday, mi get mi money, yuh know. Tiffany, mi ever tell yuh seh mi a go gi yuh di money a specific day and nuh gi yuh? Tiffany, yuh a go get yuh money, girl. Weh yuh a gwaan so? Want mi money Saturday, man. Which Saturday? Which, di girl need her money right, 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 right now. Mi nuh know weh yuh seh di girl have bills fi pay. Den a which door she walk through? Mi not even see seh she deh yah so. Girl, a mi sister, mi come fi defend it. Oh, yuh reach inna dis. She need her money right now. Yuh hear weh di girl seh, girl, she have. So mi borrow money from yuh. She have bills fi pay. Mi borrow money from yuh. She have bills fi pay. Yuh nuh come yah so. She out a mi yah. Yuh nuh come yah so. Listen to me. Yuh nuh come yah. Give mi sister money as a. Yuh nuh come here fi dat. I want yuh, man. Girl, right now yuh too soft, bredda. Yuh haffi stop. Yuh nuh see di woman a use yuh. Everything yuh want fight. How dat a help mi get back mi money? Yuh go deh fi tek yuh money. Every single excuse she come up wid, every single time yuh go look fi her fi yuh money. What I seh to yuh? See, yuh know mi a nuh di violent type anyways. Mi understand seh she a go through her problems, mi a go through my problems too, yuh know. A be a party him a tek wid di money. Him a tek it go spend a party. Mi get yuh, but what I'm saying, if mi and yuh beat her inna di yard, mi still nah get mi money now. But we a go do beat her to death. It better we do dat. Because if yuh don't do something, you're not going to get your money. If push come to shove, then mi nah fi go bring her to di police. Mi nah fi go report it to di police. Mi haffi go report it to police then. But what, it don't mek sense we a war fi di money now. Girl, if yuh nuh war her fi money, weh yuh expect? She go tek advantage a yuh every single time. People go deh walk all over yuh like yuh a doormat. Like mi seh, if Saturday come and mi don't get mi money, mi can easily report her. Report her. Wah wi a go do, beat her to death fi di money, girl? Yuh better wi do dat. Mi can't bother wid yuh, stress mi out. And mi deh stress over mi money, girl. Girl, if I were you, I would do something immediately. I need to go on the road. Mi can't stand up here so talk bout dis di whole day. Sun hot. Mi a go weh and come back. Cool? Mi will see yuh when mi come back. Alright. Mi a go so go link somebody. Whatever. One bwoy, George. So yuh a frighten mi so? Sorry mi come unexpected, but mi have something fi tell yuh. Wah happen to yuh? Yuh know seh mi and Tiffany go on a likkle gyal name Charm because him owe her, she owe her money. And di gyal deh pon one bag a sinting bout how him did have partner fi pay off and all dem sinting deh. And dis gyal seh bout how him a go give back di girl him money Saturday. And yuh know wah worst thing bout it? Tiffany don't realize seh di girl a use her. A use her, yuh know. So mi nuh see Charm and him man deh a mek her buy how much Hennessy and something. Eh? A goodly ask fi Tiffany money him a tek a dat. Because man mek up one bag a sinting bout how him have pickney fi dis and him have pickney fi mind and all dem sinting deh. Mi haffi, when di girl seh bout how a dis Saturday till Tiffany get him money, mi haffi jump in and seh, which Saturday? Tiffany have bills fi pay now. No, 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 no. Dis a girl a waan come rail up pon mi bout how a who call in a argument and all a dem sinting deh. A waan dash dirty water pon mi. Mi seh a one piece a sinting mi bout fi fight inna yard, a Tiffany deh haffi draw mi weh. Sinting need fi be done because dat deh woman deh a tek Tiffany fi idiot. She a use her, so something need fi be done, something serious. Wi need fi put her in her place, wi need fi teach her one lesson. Yuh see wah mi a seh? Alright, so weh Tiffany deh? But if she gone a Sav. Weh her gone? She alone. She too soft, man. Something need fi be done. Alright. Look, gwaan round before it rain, yeah, man. Alright. Mi nuh want di rain ketch yuh round here, yuh know, and a mi one deh round here. Alright then. Just big and dirty. Yo, Sean. Wah gwaan, bwoy George, a nuh long mi waan see yuh. Yuh can move out dem deh outta di yard fi mi? How much yuh fi it? Hear mi a tell yuh, sir. Mi a nuh come around and nuh send out bwoy, yuh know. Yeah. A when yuh get so hot, bwoy George? Hear mi a tell yuh seh a Tiffany money mi come bout, yuh know. So how much people a go come to mi bout Tiffany money? Unu and Tiffany come tek it. Hear mi a seh. Yuh see when it come to Tiffany, nuh run no joke. Bwoy George. Hear mi. Why? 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 Bwoy George, yuh nuh haffi a behave so, bwoy George, a joke mi a mek, bwoy George. Hear mi a seh, don't run no joke wid mi, yuh know. Bwoy George, if mi did know seh yuh serious, mi woulda just gi yuh di money. Easy nuh, man. Go fi yuh money, come gi mi now. A nuh run no joke wid mi, a want tell yuh. People lend yuh dem money. Look how long yuh can do wig and deh inna Mecca. Di money yah, bwoy George. Gi mi dis. Hear mi a tell yuh seh. Yuh see when yuh see Tiffany? So when yuh see her pon di right, yes, yuh tek it left. Miss Tiffany. Yuh hear mi seh? No, no, no joke. No, mi haffi come back round here again, yuh know. No joke wid Tiffany. Yuh nah come back. Oh, yuh cyaan seh dishonest, yuh hear? Right, Mister Bwoy George. Tek care, yeah? And yell up Tiffany fi mi. And him pretty sister. Weh yuh come? Deh, yuh know. Tiffany nuh come back yet? No, sir. Yo, mi get di money from di girl, yuh know. For real? Mm-hmm, see it. So a weh yuh do fi get it? Because all mi did a get up myself, yuh know. She waan come cuss mi out too, so a weh yuh get di money? How yuh get di money? Oh man, everything good, man. Mek she grow and mek she know seh, yo, yuh see mi? Don't ramp wid Tiffany money. Bwoy Georgie. Mi a tell yuh di truth, wah mi fi do, wah mi fi grow and go do? Mi nuh do her nothing. Well, good job. Yuh see mi, I know mi nuh lick woman, yuh know. And mi nuh do dem something deh. Big up yuhself, man. She too bright. Mek sure seh yuh give Tiffany money, yuh know. Mi a give her it, man. Princess. Look. Bwoy Georgie, mi a give her it. A yuh sister, but mi know weh yuh stay, yuh know. Mi a give her it. Princess, just don't even mek she know seh a mi gi it. Just tell her seh, girl bring him money come gi her, seen? Yeah, man, no problem. Alright. Hey, mi cousin over yah so seh him like yuh, yuh know. Fi yuh cousin? Mm-hmm. Fi yuh black cousin? No, baby love. Him way out a my league. Mi can deh wid community man. Sorry bout dat. Di man, yuh see man have him car and him have him business a gwaan. Mi waan see dat. Because, no, mm-mm. Sorry, but. Alright, look more. Just mek mi haffi gi Tiffany money. Yeah, man. Mi figure seh round here so yuh deh, yuh know. What yuh? Mi a look fi yuh inna di house and cyaan find yuh. Mi a come back. Mm-hmm. Tired? Sun hot. But yuh can see it, man. So wah yuh a do later? Yuh know seh mi nuh know. But mi have something fi show yuh, though. A wah dat? Wah dis one? Girl, a Champ come gi mi it. Mi don't believe dat. How Champ fi just come gi yuh money so, and Champ just waan beat off yuh a while ago. Girl, listen mi nuh, girl. She come to mi and she come back come apologize and gi mi money fi yuh. Mi nuh believe dat. Wah yuh do and who yuh get fi go to Champ? Mi nuh believe dat. Relax, nuh. Champ is a tegereg. Listen to mi. Di girl seh him realize him mistake and him come apologize to mi and him come gi mi di money fi gi yuh. Whole a 55,000? Yes. Champ gi yuh? Yes. Mi don't believe dat. But gi mi di money. Mi will find out fi miself. Thank yuh. You're welcome. Yuh do something. Girl. Yuh do something. Mi cyaan point mi finger pon it weh yuh do, but yuh do something. How mi fi do certain thing? Girl, listen to mi. Nuh worry bout dat. Even if mi did do something, yuh must be grateful seh yuh get back yuh money. A true. Thank you. Thank you. You are welcome. I'm just saying. And look here, mek sure seh nuh owe her back no more money. Mi dear. Nobody else no money. Mi dear, not a soul a get a money from mi. Yeah, mek sure. Anyways, hurry up and come now. Princess. Mm-mm. Morning. Morning. Tiffany deh inna di bout? Yuh know seh she run gone pon di road a Sav. Wah happen? She gone a Sav? Yes. Who and her gone? A she alone gone. Why? Wah happen? Come, mi did come fi check her still. Mi just, yuh see mi? When a mi yard mi deh deh and mi seh mi a come gi her a link. Yuh know, if she waan go a river inna di day. Oh, well, yuh shoulda call her first before yuh come because she gone pon di road. So, yuh come a wrong time. Wrong time? Yes. Yuh know seh mi have feeling seh yuh like mi sister. Yeah, mi feel yuh like her. Wah mek yuh done seh dat? Because mi see way how yuh look pon her. No man, no man, mi and sister a good friend, man. Just good friend. A mi a tell dat. Come on, come on, mi see way how yuh look pon her. So, wah mi look pon her? Mi look pon her bad? No, yuh look pon her like Yuh know when somebody have a massive crush pon somebody? Yeah. No, sir. Tell mi truth, yuh nuh like mi sister? No, I don't like her. I don't like her. I'm a friend. I'm watching her. She like mi sister. She like mi sister. Well, mi have feelings seh yuh like her, and to be honest, my sister the type of person weh nuh waan deal wid, yuh know, well, bicycle man. No offense, still, yuh know, yuh see wah mi a seh? Yeah. My sister like money man, man weh drive dem car. God no. Dem kinda mash up mi meds right now. 'Cause Mi nuh mean it inna no bad way, yuh know. Mi nuh mean it inna no bad way, mi only a tell yuh. It's okay. It's okay. Yuh sure? 'Cause nuh mean seh yuh don't like mi sister. Mi nuh mean it inna no offensive way, because she seh yuh don't like her, yuh like her as a friend. Yuh see wah mi a seh? When she come, just tell her seh mi did come look fi her. Alright then, no problem. Alright. Yuh mek she know, man. Alright. Mi waan show yuh a pree though. And mi don't waan yuh be judgmental. And mi nuh know if a mi alone see it, but yuh see Bwoy George? Bwoy, mi a go show yuh a pree, but yuh see, my sister is a very manipulative girl, and Bwoy George really like her. Like, mi see, mi sister, di youth really like mi sister. Yuh see wah mi a seh? But my sister, yuh see too how, di way how mi know my sister. My sister a use him. Him nuh really like him, if mi know dem way deh. Mi cyaan really seh mi see di pree, but mi see dem together a lot recently, but why yuh sister woulda manipulate Bwoy George and him a good youth? Dat mi waan know too. I mean, a nuh di first man mi see she deal wid di way deh. So, fi true, mi see Bwoy George, him is a good youth, yeah, but di way how mi see my sister deal wid man, him nuh deserve Bwoy George. Why yuh think yuh sister manipulate him? Because mi see way how she control him and other man too. Control him? Yes, she have him wrap round her fingers like a one piece of cloth. Like, yuh nuh see it too? But yuh know a so Bwoy George stay wid everybody. Mi know seh, that's why mi seh he's a good guy. My sister nuh deserve dem kinda guy deh. She nuh deserve him? Yes. She nuh deserve him? Yes, she don't, because look pon him. Princess, why mi feel like yuh like him? Me? No, girl. First of all, Bwoy George ride bicycle, and mi don't deal wid bicycle man. So all a di good weh come wid Bwoy George, di likkle bicycle weh him ride mek yuh cyaan like him? Yes. Baby love, mi haffi inna car, cock up mi foot pon dashboard. Princess. Mi nuh deal wid dem something deh. Stop. We are friend, and mi really nuh like how dat sound. It sound like yuh a seh yuh sister nuh deserve one good man. Mi understand di manipulation part, yuh know, 'cause yuh been a tell mi. But, like, it sound one way fi yuh a seh yuh sister nuh deserve Bwoy George 'cause him a good youth. Deserve which? Jay, yuh supposed to deh pon my side, yuh know. But yuh a try fi talk to mi, mi a give mi honest opinion. Alright, listen. Talk to Bwoy George then and get him opinion pon di fact seh yuh think seh him sister might a use him. Mi did already tell him, mi did already tell Bwoy George seh my sister is not the kind of person weh deal wid one bicycle. Yuh see how far yuh gone? Yuh gone far because him come to mi and mi decide fi tell him di truth. Weh him seh? Him seh, alright, di first thing when him come up inna yard, him tell mi seh, him ask mi seh, "Weh Tiffany deh?" Mi tell him seh Tiffany gone pon herself. Him a come, him come a come tell mi seh bout how mi nuh know, maybe him did waan go a river or something like dat. And mi seh, well, maybe I should call her first because she's not here at the moment. And when him bout fi go weh, mi tell him seh, "Look here, wait, mi and yuh a go reason. Friend to friend, yuh see mi?" Mi tell him seh, straight and plain seh, my sister don't like yuh. So, Princess, your sister tell yuh dat? No, but mi know mi sister. Mi know her fi a fact. Why mi feel like yuh a be mischievous? Which mischievous? But a truth, Jay. Alright, listen. Outta all a story dem weh yuh tell mi bout your sister and man, dis a nuh nothing close to it. Yes, it nuh sound like your sister a manipulate Bwoy George. It sound like yuh like him. Yuh like No, girl. Girl, don't do that. Mi don't like Boy George. Yuh like him. Mi like, Jay, mi a yuh friend fi 5 years now. Yuh feel like mi nuh like somebody like that? Why yuh sister can't like him? No, because mi know how she stay. Yuh know, mi think seh yuh woulda really help mi this year, but it turns out yuh like yuh pon mi sister side. So yuh know what? It's either stay or leave because mi nah spend no time wid yuh. Wait, wait, wait. Don't tell mi seh yuh upset. Of course, because mi come fi sit down wid yuh, right? A reason wid yuh about this. And mi think yuh woulda actually pon my side. But yuh nuh want mi fi tell yuh di truth. Which I am telling the truth. Like, literally, I know my sister. Yuh nuh know her good like how mi know her. Yuh see my sister, mi nuh understand why yuh deh pon fi her side and yuh want tek fi mi side. And mi and yuh a best friend, yuh know. Go and go tek di sleep and sleep pon it and think bout it and think. Oh well, mi hold mi hold. And mi not taking it back. Sorry. Yuh can't really upset. Look like her family over there. So yuh nuh see no man a come over there? Wait, fi tell yuh di truth, mi nuh see no man a come to Tiffany. Mi and her neighbour, and mi nuh see no man come to her. Yuh can't tell mi, yuh know, man, I don't know, watch front business, yuh know. Because mi and yuh a friend, yuh know, man, yuh can't tell mi, man. Bredda, even if mi didn't see no man, fi tell yuh di truth, if mi didn't see one, mi woulda never want hurt yuh feelings. But fi tell yuh di truth, mi don't see no man a come to her. Bredda, fi tell yuh di truth, mi hardly all look over there. But fi tell yuh di truth, when I do see her or her sister, I do not see no man a come to dem. Fi tell yuh di truth, most a di time, Princess stay inna di house whole day, and Tiffany always a go a work. Mi nah tell yuh lie, seh, mi like her. Mi have a likkle family wid her. Yuh know dem deh. She a nice girl, bro, but mi tell yuh already seh, yo, yuh just leave Tiffany alone. She out a yuh league. She know, she, obviously, it nuh look like she want no man. 'Cause if you are her best friend and yuh push no argument to her and she nuh pay no mind, obviously she nuh want no man. Yuh push argument to her, by the way? Yeah, I mean, mi always run likkle joke wid her and tell her seh mi like her, yes, but Why yuh deh inna yuh friend zone, huh? If yuh finally tell her di truth and ask her if she would deh wid yuh. So yuh deh pon? Damn, mi just a go and relax, but yo, tell her di truth now. Di bicycle nah gwaan good, so mi waan borrow one a fi yuh bicycle dem now, 'cause mi know seh a nuff a dem yuh have. Yeah, man. 'Cause mi waan probably seh mi can go and get a drink or something. Alright, no, no problem, man. Just link mi round di yard deh when yuh ready. I go up a river yah so, go see if mi can find nothing. Yeah, and yuh seh man seh yuh want Tiffany. Well, yuh done know di ting set, yuh know, dawg. Yuh know di ting set. Yuh see mi, but memba, yuh know, nuh bother tell nobody then. Alright, yo, if anything come up. Yeah, if yuh see nobody, yuh tell mi. Mi a nuh watch, man. Hello, good day. Yes, good day. Yes, man. How may I help you? Yes, I need assistance with something. Where is Tiffany? Oh, Tiffany. Oh, may I ask who's asking? Her sister. Oh, okay. You're her sister. Okay. Tiffany is out for lunch. Yeah, she gone for lunch. She gone for lunch? Okay. When will she be back? After lunch. After lunch? May I ask you a question, sir? Who is Roger? Oh, I am Roger. Why yuh ask? You are Roger? Why yuh ask? Because mi hear seh yuh a tek set pon mi sister. Mi a tek set pon yuh sister? Yes, yuh same one. And mi want to know this, so wi nuh come from no normal family here, so can mi come bun down yuh whole a this? Hold up, hold up, hold up. Likkle miss, let me tell you something. It's your sister, and I don't know if you know your sister good. Your sister is a little troublemaker. How that? And she and nobody here cannot gree. And it's only reason why she deh so long is because she mek wi mek money. She's a good sales rep. But the only Reason why she's still here is because she is a good sales rep. But apart from that, she's a likkle troublemaker. She deh pon chalk line. And I see why she stay so. Because she, a so unu family stay. Oh, well, mi hear seh yuh a tek set pon her. Listen, listen. Likkle miss, please tek yuhself and leave. I don't care weh yuh waan fi seh, but all mi have fi tell her seh is, if yuh continue tek set pon her, di whole a dis a go go a dirt. Let mi tell yuh dat. Miss, let me tell you, I don't want to have to Mi don't waan hear. Mi don't waan hear. Okay, I don't want to have to call security. Oh. Please leave. Oh, okay, no problem. Memba mi waan yuh, yuh know. Memba mi waan yuh. All right. Yes, good afternoon. Afternoon, sir. How was lunch? It was all right. I don't want to seem like I'm a mean person or anything, you know. But let me be quite frank and try to be as clear as possible. Okay. This is your last lunch. What? Yes, I'm going to have to let you go. Mr. Roger, what are you talking about? I don't need to go into details, you know, but I'm going to tell you this. I don't want to be here one of these days and get burn up inna yuh store. So, hear wah a gwaan. Mi nuh understand. Mi nuh understand wah yuh a talk bout. Listen. Burn up pon di store. Mi nuh understand. Mi get fired for what? Wah mi do? Wah mi do now? Wah mi do? You've been a troublemaker, you know, and I work with you regardless because you make the company make money. But to be honest, you are a liability, and today, I see it clear as day. I have to let you go. Mi a tell yuh, yuh know, man, mi a tell yuh. All yuh a talk, mi still nuh understand wah mi do. I've been here from morning, everything good, now I'm getting let go for no reason. You can't explain. I don't want to go into details, and it's my establishment, so I can hire who I want to hire and fire who I want to fire. You can't just fire people just so. All right, all right, let me get my money. Let me get my No, that will send to your account on that specific payday. Oi, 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 I don't have to call the security, you know. Yuh can't fire mi just so, mi want my money. Nah leave without my money. Calm down. I mean, take it from Listen, I know you a one a dem bad woman and your family bad, and I don't want to have to call Biggs. Because you know if Biggs come, it's going to be an embarrassment, you know, and him a go hold you and fling you across the wall out there so. So please, may I ask you to be calm and be a nice person and accept your little dividends in your account. I'll send it to your account. And a matter of fact, I not even wait till pay time. I'll send it before. Please, see if you can make your way out. Thank you very much. Nuh worry yuhself. Yuh soon get weh yuh a look for. Yuh hear, if ever one thing, mi mash up inna dis yard. I don't want to send you to prison. Yuh dirty man. How dat? Wait, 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 wait. Calm down, calm down. What happen? What happen? What happen? I have no idea. I came off my lunch break and he told me to clear my desk. Den a must something yuh do mek him fire yuh. This something, I was there at work this morning. I passed him and I said, "Good morning." I literally passed him and said, "Good morning." I did my work. I went on my lunch break. I came off my lunch break and he came to me and said, "Clear your desk." So I said, "What is the problem, sir?" Not even two more words he said to me. He took off. Wah yuh a fuss up yuhself over Roger for? Yuh nuh haffi keep one work, yuh know, yuh can go look one different work. Yuh know seh we have bills to pay, right? Yes, so go and go look one different work. And it's that easy. You're acting like I'm going to get a job tomorrow, just so. Well, girl, send in a resume application. It's nothing hard inna dat. Upset me. Listen to me. Roger, him lucky. Yuh hear mi a seh him lucky. Girl, stop stress yuhself. Roger will get weh him a look for. Yuh hear weh mi a seh? If a nothing, mi go look a work fi help pay di bills. Yuh want something fi eat or anything? I'm okay. Yuh sure bout dat? 'Cause maybe yuh tired, yuh know, yuh come in, yuh frustrated and yuh angry. I'm fine, I'm fine. Yuh sure? I'm fine. Just orange juice. Orange juice or something. Yuh sure? Yeah, alright. Just get me something to drink. Tiffany. Tiffany. something. She inna bathroom a bathe. She inna bathroom? Yes, a bathe. Oh, 'cause mi a seh mi go up deh so fi pick her up a while ago, mi nuh see her. Well, she inna bathroom a bathe at the moment. Yuh didn't know seh her boss fire her? Eh, wah yuh mean fire her? Fire her. Mi nuh know why, mi nuh know wah she do mek her boss fire her. Because she come in angry and a kill up herself, and she did sound really upset. So mi wonder wah happen to. And a lick boss lick him. Lick her. Well, mi nuh know of that, yuh know. Mi nuh know of that. But she come in and a talk to mi bout how she seh she did deh pon lunch break. And when she deh pon lunch break, and after lunch, dem just tell her fi clean up her desk. And she deh a wonder wah happen. So, mi nuh know wah happen either. She never tell yuh? No, she only did tell mi seh fi come fi her, but when mi go up deh, mi nuh see her. Well, she come in early today and she inna shower right now a bathe. Bwoy, bwoy, George. A true mi a woman, mi nuh do nothing bout yuh, yuh know, 'cause if mi never did a woman, the man deh woulda dead long time, yuh know. Yuh know, yuh get yuhself. Because mi nuh know why him fire mi sister over that. That don't mek no sense. Yuh see wah mi a seh? But mi still deh a wonder still if yuh coulda talk to him or, yuh know, talk to her boss fi mi. 'Cause mi nuh know why reason him do that. Bro, mi see wah mi can do. Yuh sure? Yeah, man. Mi see wah mi can do. Just tell her seh mi did come look fi her, yuh hear? Yeah, man, yuh haffi do fi mi. Yuh see wah mi a seh? Go to her boss and try convince him fi give back mi sister her job. 'Cause yuh see if him don't give her it back, something bad a go happen to him. Yuh see wah mi a seh? So mek sure seh yuh convince him seh fi give her back mi sister her position, 'cause she never do nothing fi she get fire. Alright, nuh worry yuhself. Mi a see wah mi can do, yuh hear? Yeah, mek sure seh yuh angle it fi mi, yuh know. Yeah, man, mi a see wah mi can do, man. Alright. Bless up, mi boss. Yuh know, di store mi did waan get something. Nah, man, store lock yah now, man, so yuh a go come back tomorrow. Is a PlayStation 5 mi did waan. No, man, yuh come too late. Yuh haffi come back one next day when di store open. Too late? Yeah, man, too late, man. A yuh owner? Yeah, man, a wah happen? Let mi tell yuh this. Yuh see? Yuh see Tiffany? When yuh give her back her work. Yeah? Bossy, I don't know who yuh be, yuh know, or di real reason why yuh come to mi. But Tiffany nah go work back at da store yah. Mi hear seh Tiffany down yah and true yuh cyaan get her, yuh know, man, yuh waan fire her, yuh know. Mi tell yuh this. Nuh run no joke wid Tiffany, yuh know. Listen, mi tell yuh something. If unu feel like seh unu can intimidate mi, mi a di wrong person. Yuh and Tiffany, unu gweh. Nah hire back Tiffany. Alright, so we need fi hurry up and get there before 4:30. Yeah, right. Hello, hello there. Good afternoon. Hi. Hello. Hi, officer. Who is Tiffany? That would be me. Okay, I'd like to speak with you. Okay. Are you aware why I'm here? I have no idea. Funny you should say that. Oh. But I'm doing an investigation in regards to your former boss. A former boss. Okay. I was told you were fired. Actually, yes, he fired me. Okay, are you aware of what happened to him? No. No. Okay. So, that is why we're doing an investigation right now. Okay. Can you recall where you were on? All right, so Tiffany, where were you Friday night at about 8 p.m.? Friday night I was at home. You were at home? Mm-hmm. And you were at home with who? Oh, that would be my sister. Could you step down, please? So where were you on Friday night? I was at home. Okay, so you both were at home, right? Mm-hmm. Yes, sir. And where were you before that? Before that, I think he fired me that same day. So you were at work, and then he fired you. I came home. Then you came home. My sister was at home, so I joined her. And what time did you leave work? I think it happened around after 2, a little bit after lunchtime. A little bit after lunchtime. Around 2 o'clock, 2:15, around that time. And where were you at 2:15? I was at home. So you were at home all day? All day. And you came home to her? I came home and joined her, yeah. Okay. So you are not aware of anything that happened, right? No, that's what I keep telling you. Like, what happened? All right, so since you're not aware of the situation, your boss was murdered. Wait, what? Sorry, sorry. Excuse me. He was murdered? That's right. At the company? I cannot say exactly. But you are a person of interest in the case because you were fired on the same day. Yeah, but that doesn't say. That doesn't say. Say because he fired me, I'm the one who did it. I did not say you did it. But I'm just making you aware that you're a person of interest, and I will advise you to come down to the station, preferably with a lawyer, and come and give a statement. Officer, I did not know this man died, and nobody said it to me. So what time did he die? I'm asking you because nobody nuh update me, you know. Nobody updated me that he died. Tiffany, I am just giving you some good advice. I understand, but So, Tiffany, I'm going to tell you again. I think you should come in and give a statement, preferably in the presence of a lawyer, just in case, right? And I would advise that you stay around. I wouldn't go anywhere. Because we don't want you to become a person of interest and we're out looking for you, right? The same thing will go for your sister, since she is your alibi. I would suggest you do the same thing. Come down to the station as well. No? Like, no. No would be good. And I, what All right? in this? Can you imagine? Officer, give me a minute, okay? No problem. Mi a tell yuh, yuh know, man, crosses ever find me. Tiffany. I don't want to talk to you right now. I'm there. A dung a station wi a come from. Policeman wi a come ask yuh question because somebody kill our boss. So dem know who do it? No, dem a try find out. That's why dem come ask Tiffany question. And dem a come, mi waan ask yuh one question. A nuh yuh do it? Me? Memba seh mi did talk to yuh fi deal wid something fi mi, yuh know. Listen to me. Be honest wid mi. A nuh yuh do it? Mi nuh know nothing bout it. Mi only go down there. Then how comes him dead? Mi nuh know. Mi nuh go down there. Never did. Listen to mi. Mi know yuh love mi sister, yuh know, and mi know yuh will do anything fi her. Yuh sure a nuh yuh kill him, man? Mi woulda never kill somebody. Mi fi a prison, yuh want mi? Bwoy, it hard fi believe yuh, I swear. Listen, Princess. Look, man. Bwoy George mi name. Yuh nuh believe mi? Eh? Mi waan believe yuh, but mi cyaan believe yuh. Memba seh a yuh mi tell fi deal wid something, yuh know, so who woulda waan kill him? Listen, yuh nuh know what kinda bandulu thing him boss himself, yuh know. Mi nuh know. Anybody can kill him. Memba, yuh know, he's a shop owner. A can extortion him a do. Dem a run pon him program. Well, if yuh seh a nuh yuh, a nuh yuh. But yuh haffi go at least talk to Tiffany. Yuh see wah mi a seh? Yuh haffi go at least go and go talk to her because right now she upset and even waan talk to yuh. Yuh see wah mi a seh? Alright, mi a see wah mi can do. Alright, mek sure, yuh know. Listen, nuh seh this to nobody, yuh know. Just leave it alone. Yeah, man, dat good. Tiffany? George? What's going on? Talk to me. What's going on? Give me some space now, please. Give me some space. Ease up. Tiffany, oh, you can talk to me, you know. Who trouble you? But yuh nuh trouble mi. So, a why police dem a seh? So I just came in from the police station, and they have me as maybe the number one suspect. I guess I'm the number one suspect. But me, just because he fired me, I mean, yes, I was upset and I kinda went off on him. If anybody would, because look at it, I came work good. Little after lunchtime, I came in, he run a little joke with me, and then he fired me just like that. All mi ask the man, "Why you fire me?" Mi nuh get no logic reason. And then he uttered something out of his mouth, no, him nuh want him place burn down, like. Princess, for you come, you nuh seh nothing at all to me. You over deh so look like your world collapse. What is the matter? You know wah seh, Jay? Mi a wonder if actually Bwoy George kill. Kill who? Kill mi sister boss. Eh? Girl, mi a wonder if a actually Bwoy Georgie kill mi sister boss. Wah yuh a talk bout? Who dead? Mi sister boss, girl. Mi a wonder if a actually Bwoy Georgie do it. Bwoy George nah kill nobody. Why yuh woulda think that? Mi believe yuh. Mi know yuh nuh have nothing fi do wid this. Mi can swear pon mi life wid that. Wid you, when it comes to you, mi can swear. Yuh see mi? But di police dem nah do a good job. Memba, yuh know, how dem fi charge yuh fi di man weh own one store? Murder? A cyaan anybody kill him? Because police come a mi yard and a question Tiffany and a ask her if a she kill her boss. And mi know she woulda do something like dat. But how Tiffany a one suspect? Remember seh her boss fire her, yuh know, so maybe dem think a she do it. But mi know my sister woulda do nothing like dat. So how Bwoy George get involved? That's what I've been saying. It cannot be. Look, he owns multiple business, and him nuh really get along with people like that, yuh know. So it could be anybody. Look pon likkle, likkle mi. We can't manage that. Tiffany, look. Nuh bother worry yuhself. 2 weeks time, dem forget bout dis. Dem nuh have no evidence against yuh. But di camera show seh mi argue wid him. Yuh can't argue. Turn over di stuff. So Freedom of speech, Tiffany. Freedom of speech. Yuh free fi seh anything. My heart hurt, man. A dash, yuh shoulda dash some water pon him at di time. George. Mi never mean fi actually kill him, yuh know, girl. Mi only tell him fi convince him fi give her back di position. Mi never mean, like, yuh know what mi mean? So yeah, so yuh convince Bwoy George fi kill yuh sister boss? No, mi just... What yuh seh? Mi just simply tell him seh fi go confront him, like, as in talk to him fi her and encourage him fi give her back di position. Mi nuh mean, like, fi go kill him or nothing. So mi a wonder if actually dat happen. Yuh nuh need fi panic, 'cause mi nuh think Bwoy George a kill nobody. Oh, yuh know dat? Look how Bwoy George in love mi sister. Wi jump over moon fi her. Imagine go kill somebody fi her. Come on now. Jesus, what kind of problem dis unu come get unuself inna? I don't know, I swear. Mi nuh know how it come down to like dis. Yuh nah mek dis situation any better, yuh know. Come on, but mi nuh want yuh deh suck up yuhself so, man. Come on, man. Nuh bother suck up yuhself so, man. Wi got yuh, yuh know. Di police dem just a do dem work. Dem free fi ask yuh anything. Dem just, a just a protocol. Yuh sure a just scare dem a scare mi? Because honestly, I'm scared. If a dat dem a try do, I'm scared. Did you do it? So what yuh a worry bout? What yuh a worry bout? Stop worry yuhself, man. Yuh a worry bout Yuh know seh di people dem at dat workplace don't like mi because a mi bring in most a di income. So everybody have something bad to say about mi. A long time mi fi lef down a dat place. Hold on, hold on, calm down. There is no need for panic, 'cause one, Bwoy George is not going to kill anybody, and two, yuh sister nah go do anything like that. Who knows if a di boss fire a couple other people and him tek it upon himself fi go kill him? I don't know that. But mi know fi a certain seh Bwoy George haffi do it. Stop. Cease from saying that. Yuh see yuh come to mi a panic and a tell mi all a dis, yuh can't seh dis to nobody else, yuh know. Listen to mi. Yuh hear what mi seh? Yuh nuh glad seh him dead? Even though I know it's sad. Sorry. A karma too, yuh know. A dat mi want fi see, man. Want fi see yuh happy. Want fi see yuh happy, man. Was lost, and it's not seh sickness kill him, yuh know. So mi kinda nuh like di way him go. But still, probably If a did mi, man, mi kill him miself too, man. Actually, man, any, sure. Yuh nuh supposed to think that about people. Yuh leave it up to God. Yuh understand what mi a seh? Mi understand what yuh a seh, Jay, but right now mi a panic because mi wonder if mi a go get involved. Yeah, man, a dis a go get yuh a jail. Mi seh fi calm down. That kinda mek mi feel better. Mi like that, mi like that. Sure. So yeah, though. But what mi supposed to do? Mi feel depressed. Like, I just wanna go and lay down, just shower and lay down, get this off of me, honestly. Just wanna go shower. Without me? Sure, man, yuh play too much, man. Warm tea. Weh yuh a go do? Yuh a go wait for mi till mi finish shower, or yuh gonna go and come? Alright. So wait, weh yuh did actually come about in the first place? Yuh know seh a link mi did come link yuh still, mi nuh know if yuh gone gone, but mi just did come check in. Mi nuh river today, mi nuh river today. Mi just want shower, maybe drink some wine, watch a movie, or something, something. It's not river day today. So yeah, mek yuh go to the center? What about? The community center. Remember dem on Thursday, dem have a regular meeting and so. George, I don't want to be around people today. I just wanna go and clear my head. A that with the work thing, yuh know, man. Yuh just tek yuh from there away from the community center. It's like, yuh must seh that's how we grew up, yuh know. No, no. Yuh can't left it. Tomorrow. Tomorrow, we'll do that, okay? Alright. Gi mi some time. Mi a go and come and carry yuh away from mi fi sure. Alright, mi a go, mi a go deh. Alright, later. Alright. Sure, no, mi go show yuh. No, stop yuh foolish, man. Sure, man, I want to, George. Hey, Defon. Bwoy, mi deh, weh yuh a gwaan wid? No, yuh know seh a out a shop mi a go, but, yo, man, thank yuh fi bicycle, yuh know, 'cause yuh know seh mi go down a QK and mi carry down one gyal come up yah. Eh? Mm-hmm. I mean, man. Look good, man. But, yeah, gyal thick, yuh know, man, but yuh know seh mi haffi buy back one new wheel, 'cause di way she heavy. Mi haffi buy a new wheel fi bicycle. But thanks fi it still. So, like him buss out yuh upper inna brake, man. I know it come like it never even worth it, but weh yuh deh pon? Bwoy, yuh know seh mi deh, dawgy, but I want pray mi come fi show yuh still. Wah gwaan? But dawg, yuh haffi promise yuh nuh fi tell nobody, yuh know, dawg. 'Cause serious, yuh know. But remember seh, yuh know, fi yuh mother a fi mi auntie, yuh know. So mi a yuh first cousin, yuh know, so yuh nuh haffi worry yuhself. Yuh know wah gwaan? Yuh know seh Tiffany boss fire her. And mi stay so bam so. Wait, before yuh go nowhere further, bredda, yuh nuh lef Tiffany alone? Mi did a tell yuh seh how Tiffany out yuh league, bro. Right now yuh should stop be friend wid her, bro. 'Cause I nuh like yuh a get nothing out a it. Nah, man, mi and Tiffany good, bredda. Mi like her, yuh see mi? Alright, weh yuh seh now? Mi a seh, him boss fire her. Mm-hmm. And mi see her seh bam so. Mi go down deh, dawg, and mi a tell him seh, yo, bad man, want yuh fire yuh girl. Mm-hmm. So till him fist fight, yuh see mi? Stay so bam so and tek up one big stone, dawg, and lick him inna head, but never want him dead, but him eventually dead. What? Him eventually dead. Weh yuh mean di man dead? Mi not even want nobody fi hear mi too loud a chat here. Bredda, it deh pon Popeye News now. Di man dead? It's a good thing seh mi nuh know if no camera see mi. Mi a hope seh no camera nuh see mi. Bwoy, George, yuh really tek up one stone and lick one man inna head and kill him? Bredda, him a man, a him first attack mi, bredda. It nuh matter. So a wah, self-defense? Then a wah, wah else? Bwoy, George, yuh see weh yuh put yuhself inna, bro? Yuh really go kill a next man fi Tiffany? Weh yuh and Tiffany not even deh. Yuh not even know di colour a her sheets. Fi even seh yo, yuh a go do nothing like dat. Tiffany know? She nuh know seh a mi do it. So police come to yuh? Dem nuh go to Tiffany, bredda. And carry her go a station and a question her. So wah dem think seh a Tiffany? Yeah, because him fire her, which that is stupid. A di most stupidest thing mi ever hear. But bro, really and truly, dem go look fi anybody who him enemy wid. So if Tiffany get fired from him and then him turn up dead inna di same period a time, dem haffi look pon she as one likkle suspect. So yeah, so a nuh like di police a do one bad job. So wah, dem put di case pon seh a she do it or No, dem just bring her. Suspect her? Yeah, dem just a question her and so. But mi a tell her seh nuh fi panic. Yuh right, she nuh fi panic, and yuh shoulda a panic. 'Cause if dem find out seh a yuh, bro, yuh a go go a jail. Yo, just nuh tell nobody, yuh know, dawg. Mi, who mi fi tell? So wah yuh a go do? Just if a nothing, mi a cut, yuh know. A go up pon mi auntie dem if a nothing. Can't believe seh yuh really put yuhself inna di problem yah. Fi Tiffany. Mi know seh yuh love her, yuh know, bro. But love can't buy happiness, yuh know. Love can't full belly, yuh know. Yuh haffi know wah yuh a do. Yo, just see if yuh can stay off a di road. Yuh understand? Alright. Everything good. Yuh good though? Yeah, man, mi good, man. I just a go round so, man. Yuh see mi? But just remember, yuh know, nuh tell nobody nothing, yuh know. Don't tell nobody. But then Tiffany nuh know, right? No. Good afternoon. Afternoon, Miss Tiffany. Thanks for coming in. Sure. How's the day so far? Officer, honestly, I just want to get over this and done because it is taking a toll on me, I swear. I can imagine. Well, we have an update. We received some CCTV footage, and I think I should show it to you. Okay. Take a look. So, that gentleman right there. Officer, this is Boy George. Boy George. Boy George, this is one of my friends. That's one of your friends? Yeah. Okay then. You're familiar with this person? Yes, that's what I just said to you. This is Boy George. This is one of my good, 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 good friend. See, no, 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 this is making things a little bit more difficult for us, 'cause None of this nuh mek no sense. We have him as a prime suspect right now, 'cause as you can see, he was in the vicinity. So he's a prime suspect at this point. I know that you said that he's one of your friends. I don't know. But what Boy George would a do deh so? What would he be doing there? No, no, no. Honestly, I can't tell. I cannot tell. But I know that is one of my good friends. And you think him and your boss had any kind of altercation before or any kind of discrepancy? Dem never met before. They never met before? And Boy George, him would even hurt a fly, officer. Come on. So, you know how we can locate Boy George? Yes, I know exactly where he live. But honestly, like, I don't see why you would question him because I said they never met before. No, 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 no. That's not your decision to make. The police needs to do the police work, right? You have to understand that this is an ongoing investigation. So I need to locate Boy George at this present. Okay, officer. Right? Okay, I understand. Like I said, I know where he lives. Okay, so where exactly he lives? Close to you? Little down the road from. Little down the road is not helping me. Two houses down the road, three houses on the right. Give me more information. This is away from me. From him? From him. Okay, perfect. So we're gonna get him, bring him into the station and question him. Watcha? Boy George, mi nuh expect yuh fi. Where yuh come from? Mi waan ask yuh something. Something serious. Wah yuh a do wid so much a mi sister picture dem? Hear mi a seh. Gi mi dis, man. Wah yuh a do round yah so? Mi ask yuh a simple question. Wah yuh a do wid so much a mi sister picture dem? Boy George, dis a obsession. Mi ask yuh if yuh like mi sister already, and yuh seh no. Wah happen to yuh? Yuh jealous? Wah yuh mean, wah happen to mi? Yuh jealous? Eh? No. Listen to mi. Yuh see yuh sister? Mi love yuh sister. Mi will do anything fi yuh sister, kill anybody fi yuh sister. Yuh hear mi a tell yuh? So wait, wah yuh just seh, kill anybody fi mi sister? So, yuh mean fi tell mi seh, Boy Georgie, a yuh kill di girl boss? Yuh nuh tell mi seh di boss a trouble her work. Wah mi did fi do? No, mi literally tell yuh seh just deal wid something. Mi never mean fi kill him. So wah yuh expect? Eh? Wah mi expect? Look, Tiffany, love yuh, yuh hear? But yuh see yuh, mi tell yuh dis. Boy George, Boy George, listen to me. No, Boy George. Listen to me. Listen to me. Listen to me. Listen to me. Mi nuh so mi want it fi be. Yeah, but look, yuh a di only somebody weh know seh mi kill di boss. And mi cyaan lef no witness. And yuh a stand in, yuh a stand, oh, yuh a stand in front mi and Tiffany. Mi nah seh nothing. Yuh a stand in, shut up. Yuh a stand in front wah? Yuh, yuh, and Tiffany. Yuh. Right? Mm-hmm. Yuh a go tell nobody? No. Mi can trust yuh? Yes. Yuh sure? Yes. Oi, sir. Oi, oi. Wah, George? Put down, put down di knife. Put down which knife? Put down di knife. Put down which knife? One more foot. Nuh mek mi haffi do dis now, yuh. One more footstep and she dead. Put down di knife. Bwoy George, put down di knife. Please, mi a beg yuh, Bwoy George, put down di knife. A memba mi sister, yuh know, Bwoy George. Tiffany, mi love yuh, yuh know, girl. Mi know, mi know, mi know. Tiffany, yuh know much people haffi mash up fi yuh. Mi know. Mi know, no, but put down di knife. Hey, police bwoy, don't come over here seh nothing. Put down di knife. One more step and No, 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 no. Mi will do it. Yuh nuh need fi go to dem. Just calm down, calm down. Tiffany, mi do it, Tiffany. No, yuh nuh need to, just calm down now. Calm down. Mi love yuh, though. Mi love yuh too, man. Listen. Love yuh. A bwoy. Turn behind yuh back. Arm to yuh. Oh, long man a look fi yuh, bwoy. Eh? Tiffany, mi love yuh, girl. Hey, moving, bwoy. Mi seh. Man, di blood up, yuh know. Hey. Yo, mi done chat to yuh, yuh know, man, 'cause yuh and Tiffany hold on a idiot. A dat a mek yuh mek yuh mouth. Paradise Nation original, Alton Gordon original, Richard Brown Films. Yuh understand? Big up unuh self, people. Please remember, as unu come pon di channel, subscribe. Please share up, comment. Yuh understand? Ensure seh unu a watch di video right out to di end. Yuh understand? Nuh miss nothing. Mi nuh want unu miss nothing, yuh know. Yuh understand? Just mek sure seh unu subscribe, like up di video dem. Yuh understand? Tell a friend fi tell a friend. Yuh understand? Go down a di find yuh ancestors dem and tell dem seh, yo, wi a do di right thing. Wi a do create movies inna Jamaica. Wi a tell some stories. Yuh understand? Weh everybody can relate to. Yuh understand? Some people know wah a gwaan, some people What is wrong with you? Teach di diaspora. Yuh understand? And anybody out there who wish to, yuh understand, support di thing, feel free. Yuh understand? If yuh waan buy us a beer, wi drink, wi can drink some beer wid it pon wi pon yah so. Yuh understand? Wi a di people dem, wi can have a beer and wi can have a laugh and wi can belch. Yuh understand? Big up. Mi a put di comment down yah so, mi a put di name, but big up yuhself, mi boss. Yuh understand? Heart a love. One love, big up unuh self, big up to everybody weh been a subscribe from a long time deh and a watch di movie dem from a longer time. Yuh understand? Big up unuh self. Hey guys, this is your girl Lexi. So when since I start going to Alton? Hey guys, what's up, y'all? My name is Anika, AKA Princess. You can follow me on IG, exclusive_Barbie, and on TikTok, exclusive_Barbie123. Remember to subscribe to my YouTube channel, Zayno Gray. The writing will be up here, ZAYNOGRHY. That's my music channel. And on TikTok, it is Actress Lexi. So actress. Alright. So yo, but act, act weh act. Big up yuhself, yuh know. Nobody mek him put yuh inna no problem. Just memorable scene. Mi cyaan nyam mi doodle to my. A she, no, wait, seh. No, no, dat mi tell yuh fi seh. Mi never tell yuh fi seh dat. Hey, come on, come on. Mi never tell yuh fi seh dat. I want to say that. I never tell yuh fi seh. So wait then. It's alright. It's, mi can shit on mi, mi can eat on mi shit on. So mi got different phrase then. No, no, no. Also, big up Alton Garden. Oh, when we a ride go a river pon di bicycle. Yeah, dat was one. 'Cause mi foot did a hot mi and di bicycle one chain and it just look, yeah, it. Hi everyone, I'm Shanika and I'm from Kingston off Waltham Park Road. Big up mi family dem. Yeah. Waltham. Big up di whole a Waltham. Round so, come round so and back round so. Did they say it and nuh say none at all? Dem seh nuh deh community man then, backside. Ready? So the first time being in a movie, especially a Jamaican movie, it felt great because I always wanted to be an actress, even when I was a younger girl. It felt great because I always wanted to start my career being an actress. And y'all know that somebody has to start from scratch. So it has been good so far. And I love playing the roles of Advice to young actors, alright. Just make sure seh when yuh deh in front di camera, yuh put in yuh best. Don't overthink it. Yuh understand? Just remember fi lef. The camera. Remember fi lef a mark and pretend like di camera is not there. Don't pay di camera no mind. When you're filming, don't pay di camera any mind. Just feel good. Feel like I'm in my element as always. You know, just need to warm up a little bit more. Yeah. But yeah, feel like I'm in my element. Well, first off, thanks to Richard Brown for believing in me, even though it was two scenes. Yes, I really appreciate it. And I'm looking forward to many more mutually beneficial, you know, business with this film group. Yeah. The most difficult scene to film. You know me, but I love playing the roles of me, girl. Tiffany? No, man, please put space, man, put on. No, please put space. Boy, it's look good, boy, it's in face tight, you know. Tiffany. Okay, so the one advice I would give to Anika and other upcoming actresses and actors is to just imagine yourself being in the situation. So whatever role you got, whether a bad man role or a little wimp, just pretend like you're going through that same very situation right now in your life and just act out on it. Don't just try to perfect it, but just pretend like yuh a go through this. So it will flow more easy instead of it looking as if you're trying to act. All a dem have likkle improvisation inna all a dem. Yuh understand? All a dem have likkle improvisation inna it, so. Something professional. Maybe in a work-like scene. I can't say, to be honest, I can't say, but I enjoyed every one of the scenes so far that I've done, but I can't say I have a favorite. So yuh feel like mi dunce? Yuh feel like mi dunce? The most challenging part of the scene was not getting out of character, keeping my composure, because as you could have tell, I enjoy being the boisterous one or playing boisterous roles. So yes, my biggest challenge was containing myself. Alright, the message, make sure seh as a man, yuh see mi, yuh don't do dem sitten weh Bwoy George do inna movie, inna real life. Yuh understand? Don't bring out dem sitten inna real life. Yuh understand? Don't follow Bwoy George. For me, my role was to stir fire, dig up ants' nest, add fuel to the flames. Yuh see mi a seh? Yeah. Mixed up, mixed up. Well, if I mix up. And just love. Bush war. Yeah. And bad mind and corrupt and just nuh waan see fi other people strive. I love how mi ride, we can ride a bicycle. And we can carry a girl pon di bicycle and show dem seh, yo, yuh see mi? Yuh can actually carry a woman pon di bicycle go a river same way. It nuh matter if yuh a ride, yuh a drive, walk, anything. Once yuh woman deh deh wid yuh, it's alright. Maybe I mentioning myself. I have a few, but definitely a don. Yeah, or a madam for A nun? A madam. A madam. A madam. So, meaning so what's a madam? The female version of a pimp. A madam. You know, they report to me, they give me the money, I give them their share. And also a don being a bad gyal. Yeah. I look forward to doing more educational roles where you guys can learn from the roles that I play. And if y'all are in similar situations, you all can take a page or, you know, some things from what I am doing at the time. My character, she just too fool, and me, well, the only chance I have was pretending to be a fool and pretending to be someone who is easily walked over. But yeah, that was the only challenge. My favorite scene, a mi cuss off di boss inna mi workplace and threaten him seh mi a go put it down. Alright, so, one, no violence against women. You understand? No violence overall. And the scene that we did when we was like, when we go fi girl with the knife, I was so deading with laugh inside because that's not me. You understand? And I have to hold it together and hold the knife, hold her in my hand, and hope seh she nuh do nothing stupid fi mek the knife cut her. You understand? But yeah. That was funny. As I said before, I love being the mean girl. I love, although in a real life, I nuh waan be the mean girl, but in the movie, it mek mi look more realistic, you know what I mean? Mm-hmm. Yeah, so, I love playing the role of a mean girl. Also, I love also, like, when we a act a horror movie and dem something deh, mi love be the one weh dem killing deh. Or mi love be the one weh mi woulda kill first. You like dying in movies? Yes, I seh, well, with the blood flow and all dem something deh, even if a nuh me, mi waan be the one fi kill him. Okay, so you basically want to be in a scene where Yes. You see Like how bloodshed. Yes, you want to see how the blood and everything would work. Yeah. Yeah, man. You see, same reason why I said what I said last night, man. No. Too gruesome, eh?